بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Щивав бусурманчи муъминчиясул рукӀунила цо хасал сифатал, гьев муъминчи берцин гьавулев, къачӀалев. Гьединго рукӀунила сифатал муъминчи къабихӀ гьавулел. Муъминчи къабихӀ гьавулел сифатал гьел киналго раккулеб цо кьибил буго. Гьеб кьибилги чӀухӀи буго. Гьединго гьеб чӀухӀиялда аскӀобго цун къватӀи баккулеб жо буго гьабулебщинаб гӀамалалъулъ, гьединго абулебщинаб рагӀиялъулъ инжилъи. Гьанже чӀухӀарав чиясул мисал бачунеб буго, цӀаялъул мисал. ЦӀа, гьелъул тӀабигӀат буго, жиб тӀаде щванщинаб жо бухӀулеб, пасад гьабулеб. ЦӀаялъ жиб тӀаде щванщинаб жо бухӀулеб гӀадин, чӀухӀарав чиясги жиндаго бажаранщинаб жо бухӀула. Кинниги цӀа даимаб жо букӀунаро, цо жоги бухӀун цӀа сун уна. Гьединго цин, гьединго чӀухӀи цо хасаб кӀудияб заралги гьабун, цинги суна. Свараб мехалъги, цӀа букӀараб бакӀалда бугеб рохъо гӀадин, гьев чи живгоги хӀакъирлъула. ЦӀаялдаса чи хӀинкъаниги, цӀа сун хадуб рохъоялдаса щивниги чи хӀинкъуларо, рохъо букӀуна хӀатӀазда гъоркьа мерхьунеб. Гьединго гьев чӀухӀарав чиги, гьев жиндалъун чӀухӀулеб жо тӀаса ун хадуб, гӀадамазул хӀатӀазда гъоркьа вукӀуна. ЧӀухӀарав чиясул рекӀелъан чӀухӀиялда цадахъ бачӀуна живго жиндаго берцин вихьи, чияде хӀусуд гьаби, гӀадамазда тӀад къосин гьаби. ГӀадамазда тӀад къосин гьабил абулеб ккола, живго гъосул хазаинлъун вихьун, досда тӀад зулмаби гьари. Живго чӀухӀи, чӀухӀарав чиясул сифатал рукӀуна, зулму гьаби бачӀуна гъосул рекӀелъе, ракӀбицалъи, живго кутакав чийилан ккей, чияр насихӀат къабул гьабунгутӀи инкар ккведалдей, живго тӀадегӀанлъи тӀалаб гьаби. ГӀадамаз жинцаго гьабичӀеб жоялдалъун живго вецци бокьула чӀухӀарав чиясе. Хадуб, чӀухӀи тӀаса ун хадуб, ай, жиндалъун чӀухӀулеб гӀамал бугониги, бечелъи бугониги тӀаса ун хадуб, гьев чӀухӀун вукӀарав чиясул тӀабигӀатал бищун гӀодорегӀанал тӀабигӀатазде сверула. Сунде сверулел? Гьереси бициналде, хиянат гьабиялде, гӀадамазда бихьизе рияъ гьабиялде, макру гьабиялде сверула гъосул тӀабигӀатал, чияхъ бечелъи тӀаса ун бугелъул, чияхъ бугеб жоялде хьул хьуди, чӀвачӀвади, сабру гьабизе кӀвечӀого лъугьин. Бихьинчиясул сифатал тӀаса уна досул: къарумлъула, бахиллъула, кӀвахӀаллъула. Дов жинцаго рикӀкӀунел рукӀинчӀел, хӀалел рукӀинчӀел чагӀазда цеве инжилъула. Гьадинал тӀабигӀатазда абула, чӀухӀунги вукӀун, чӀухӀи тӀаса арав, хаду инжиллъарав чи, гъосул сифат бищун цӀикӀкӀун релълъарав жо кколила иблис. Иблисги буго байбихьуда кутакалда чӀухӀун букӀараб, хадуб киналго гӀамалал тӀабигӀатал тӀаса ун хадуб, инжитлъарав жо. Иблисалда релълъунгейилан насихӀат гьабулеб буго нилъее. Иблисалъги абуна тӀоцебе: «أأسجد لمن خلقت طينا», дица суждайищ гьабилеб, дуца хӀащудаса вижарав адамие абун абуна иблисалъги. Элъ доб гӀадин вукӀинчӀого, ресалда вугеб мехалъги, ресалда гьечӀеб мехалъги гӀадамазда тӀад чӀухӀуги. Гьанже хадусеб дарс муъминчиясулъ рукӀине кколел сифатазул бицина. Суал гӀемер руго нилъер. Суал буго: дица гӀемерав чи вачана бизнесалъе цадахъ. Киназго дун кинут гьавуна. ГӀайиб дидаго жанибищ балагьизе кколеб, яги гьел киналгойищ квешал ругел? Гьанже гӀайиб жиндаго жаниб балагьизе кколеблъи лъалев чиясда жаниб гӀемер гӀайиб букӀунаро хӀакъикъаталда. ГӀадамал жалго ахирзаманалъ квешал ругилан киналго абичӀониги, квешлъун руго, квешлъиялъе гӀиллаги букӀуна. Акбарул гьам дуниял гьаби. Акбарул гьам жо ккола основное, жиндие целлъун, ай, дуниял данде рилълъараб къоялъ настроение букӀун батин осул, дуниял гурони ургъелги букӀунарев чи, гьев чиясда абула хаинлан, хиянатчийилан. Дос аскӀор ругел жиндие лъикӀлъи гьабурав чиясе зарал гьабула. Гьанже додинал лъикӀлъи гьабулел чагӀи, жидеда аскӀор лъикӀлъи гьабураб мехалъ данде лъикӀлъи гьабизе кӀолел чагӀи дагьлъун руго. Имам Шамилица доб жиндирго аскӀов кӀварав чиги данде гьавун, гӀурусазул гӀемерал аскарал тӀаде рачӀунеб мехалъ абун буго: «Аллагьу акбарги ахӀе, къоял лъугӀичӀеца яхӀги рехуге». КӀварав чи кӀвараб хӀалалъ вагъейилан абураб мехалъ, имамасда рихьулел руго цо хасал чагӀазул берал, беразулъ хӀинкъиги бугел, аскӀор ругездеги хӀинкъи бачӀинабулел чагӀи. Цинги имамас чӀезабулеб буго аскар. Дос абулеб буго: «Жакъа рагъ ихтиярияб буго, бокьарав чи гурони вагъуге, бокьичӀев чи рокъовеги ине бегьула, рокъов хьихьизе эбел-эмен ругел, яги унтарал чагӀи ругеб, яги жиндитӀе хӀажалъи рокъов бугел чагӀи рокъоре ине бегьула». Гьанже гӀемерав чи анила рокъове. ТӀубарав имамасул аскаргодай рокъов ине бугила ккараб хӀалалъ анила нахъе кинавго чи, довгощин тӀаде вачӀунев чиги тун. Гьанже имамасул наибас абулеб буго: «Я имам, гьадинги дагьал ругел нилъер чагӀи, дуца гьал рокъоре щайин риччарал?» Дос абулеб буго: «Жинца гьезда абунин, рокъор хьихьизе эбел-эменги, рокъоб гьабизе хӀалтӀи бугев чи нахъе айилан. Рокъоб гьабизе хӀалтӀи гьечӀев чи нилъер цониги гьечӀин. Нужерго иман загӀипав чи нахъе айилан, нахъе анин дол». Щайха имам риччарал, щай хӀинкъизарун рагъизе тӀамичӀеб? Дос абулеб буго: «ХӀакъикъиял муъминзабазул рекӀелъе аскӀов мунафикъ вугеб мехалъ гурони хӀинкъи рехуларин абун бугин, мунафикъ аскӀов вугеб мехалъ гьалги рагъуларин, лъа церехун, гьелги рокъор риччайилан», абун имамас. Додин къагӀида букӀуна, доб заманалъго, имам вугеб заманаялъго додигӀан гӀемер рукӀана дол Аллагьасе гӀололъун, гьанже ноб рухӀ кьеялъул бициниго бицинароан, цо жидерго щолеб дамакъа кепкал сабаблъун аскӀове чи кинун тавичӀого толеани. Ккараб бакӀалда тӀоцебесеб случаялда дозие хиянат гьабизе хӀадурун рукӀунеб имам Гъазалиясги хъвамуха, гьудулзабилан ругел чагӀи. Гьеб жо нилъее тӀаса инабизе ккола, тӀаса ине ккола. Цоги буго, нижер рокъоб кидаго дагӀба кколеб буго. Дирги хозяйкаялъулги. Дида цӀехечӀого дой эбел-инсухъе яги гьудул-гьалмагълъиялъухъе ун ятиялъ. Щай цӀехечӀебин абидал, долъ диде абула, гьеб жо издевательство бугин. Хадубги абула, динияв чиясул чӀужулъун йикӀинегӀан, къоролелъунго йикӀине бокьин. Нижер киназда бугеб гӀайиб? Гьединав чӀужу йикӀин, гьасда букӀинарищ гӀайиб, усасда? Байбихьуда бачӀунехъего, долъе батӀи-батӀияб тӀугьдулги росун, подаркабиги кьун, динияб гуреб тарбиялда куцарал чӀужуялъ гьадинги лъикӀ тун вугьав. Додин куциялъ вукӀуна чӀужу гьелде яхуни. Ячараб къоялъго дуда макъамги бихьизабунани, гьабизе кколебги бихьизабунани, чӀужу данде яхъунаро. Дуда кӀоларо, кигӀан кутакай йигониги ячаралъ нахъе тадбир гьабулеб бугони, гьаб жо чӀужуялъ росасда абуларо. Гьанже бищун къей берцинаб жо ил абула. Лъабго чи вугила, лъабго жо бугила бищун къей берцинаб жо. ТӀоцебесеб, эбел-инсулъа къурав васги, бокьан лъимерха бокьарав, къунчӀарав, данде къацандичӀевха, кутакалда берцинаб жо. Росасаса къей босарай чӀужуги, херав чиясаса къей босарав гӀолохъанчиги. ЧӀужу росасаса кидаго къун йикӀине ккола, росасда гьикъичӀого цо гали къватӀи тӀамунани, гьей ккола, ва гьия зания ил хъвалеб буго хӀадисалда. Гьейго зина гьабулей гӀадан, зинаялдаги гӀадан. Издевательство буго чӀужуялъул гьасда, гьасул дола гьечӀо. Гьединай чӀужуялъ цо сагӀат базе кколаро рокъор гьедин абулеб батани, издеваться гьавулари ячине ккола. КӀудияб катастрофа гуро чӀужу нахъе йиччай. ГӀумруялъ чӀужуялъ зулмуги гьабун, гьебги хӀехьон вукӀине кколаро бихьинчи. Бихьинчилъун вукӀине ккола дов, гьединай кканани цоги ячи. Жиндие къваригӀарай ккезегӀан ячун вукӀин бегьулас. Гьеб мехалъ абуларо чӀужалъадин. Дун Аллагьас кутакалда лъикӀ хьихьун вуго. Кинабго жоги квеш гьечӀо. Амма бичӀчӀунареб цо ургъел буго, гьеб хӀал тӀаса кин унебали лъалеб гьечӀо. Доб рус мацӀалда абула дискомфорт букӀуна, цо хасаб сундасан ургъел бугебали лъалареб жо. Долъие гъого имам Гъазалияс абулеб буго, нужеца сурат бахъизе кколила, цо хасаб ургъелги тӀаде бачӀун, долда абула къалакъ, къабда. Цо къайи букӀуна, кинаб бугебали лъалареб. Жо чиясда букӀунеб жо буго доб. Бокьарав чиясда тӀаде бачӀун доб. Жеги устарзабазе, лъикӀал чагӀазецин бачӀунеб хӀал буго доб. Гьанже рус мацӀалда дискомфортлъи хъвамухъани, доб букӀаниги. Долъул балагьизе кколаха чияс. Живго лъуна бакьулъ, гьанже батӀи-батӀиял хӀуччал цӀазе кколин малъун буго имам Гъазалияс. Кин? ХӀалтӀи, цинги рукъ, жиндирго хъизан-лъимал, цинги окружающая среда, нилъеда сорун чагӀи хӀисаб гьабизе ккола. Рукъ, мисалалъе, рокъоб цо хасаб заман гъосул букӀине ккола гӀибадат гьабулеб. ГӀибадаталде гьас цо хасаб заман бихьизабичӀони, биччачӀунани, гьасул рекӀелъ жаниб бугеб къабда тӀаса унаро, дискомфорт тӀаса унаро. Хасго цо хасаб гьабулеб букӀараб вирд бугониги, Къуръан цӀалеб бугониги, гӀилму тӀалаб бугониги, доб мукъсанлъизе тун бугонани, гьасул рекӀелъ дагьабниги асар иманалъул хутӀун бугони, досда тӀад кидаго букӀунеб жо буго гьеб дискомфорт. Гьанже гьединго гьудулзабазухъ балагьизе ккола окружающая средалъухъа. Гьанже гьудул-гьалмагълъиялъухъе унев вугищ жив, дов ине ккола, исламалъ бихьизабунги буго хьвади, ракӀ чучизе ккола дос. Гьединго тӀаде гьобол вачӀунев вугищ, балагьизе ккола, ургъизе ккола гьав. Гьобол вачӀунев гьечӀонаниги цо хасаб жо букӀуна гьасул жаниб къараб, сахлъазеги лъалареб. Гьединго цо хасаб къайдаялъ диналъул вац къварилъуде ккараб мехалъ гьас гъосие кумак гьабун бугищ, гьабун гьечӀищ? Гьабизе кколевги букӀуна, гьас кумак гьабичӀеб мехалъ къабда тӀаде букӀуна досул. Гьединго хӀалтӀуда рукӀине бегьула гӀемераб батӀи-батӀиял проблемаби, долде ургъизе ккола. Гьединго живил абулеб жо инсанас жаниб кидаго букӀунеб жо буго, яил абулеб жо. Живил абулеб жо жаниб уна, мисалалъе, спорт, цо хасаб къайдалъ физзарядка гьабизе ккола дос. Яги гьесул чорхол сахлъиялъул хадуб следить гьавизе ккола. Цинги кваналеб жоялда кӀвар кьезе ккола. Гьединго гъосул букӀине бегьула цо хасаб нехватка, живго гӀадамазда вихьизавизе, нафсалъеги бокьун вихьизавизе кӀвечӀебги. Гьанже самореализация абула, доб букӀинчӀониги букӀине бегьула досул къабда. ГӀемераб жо буго, доб букӀине, яги гъосул просто так добги гӀарац дагьлъун батизе бегьула досул, яги лъимал квешлъун ратизе бегьула досул, яги эбел-инсулгун батизе бегьула досул данде ккунгутӀи. Хасго бищун кӀудияб гьабсаб бицун бахъараб проблема чӀужуялъ гьабулеб букӀине бегьула досие. Добго щинаб жоялда ургъизе ккола дов, долтӀаги ургъун, кисеб рахъ жиндир квешаб бугебали бихьун, доб исправить гьабизе ккола чияс. Просто так унтарасде ваккизе иналдалъунги, хасго хвезе гӀагарарав, дуниялалдаса хьул буссар, хьул къотӀарав чиясда аскӀов иналдалъун гӀемераб хӀал тӀаса рехула чияс. Яги ургъел бикьизе чи къваригӀун досие, гьудул гьечӀолъиялъ букӀине бегьула дискомфорт, добго щинаб жоялъул хӀисаб гьабизе ккола. Гьанже кинабго жо исправить гьабизе ккола, цо-цоккун бачун. Кинабго жоялде хӀисабги гьабун, гьанже гьоркьоса гьабго щинаб жо гьабураб мехалъ отдых кида гьабулеб абунани, отдых бусурманчиясе буго масжид, мадраса, гьедин абулеб буго. Мажгит буго досие рахӀат. Ай, досул жанисаб душа, жанисаб ракӀалъе бугеб рахӀат букӀуна мажгит. Мажгиталде ине ккола дов как базе, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «قرة عيني في الصلاة». Дир берзул канцӀа, дир бищун дие бокьулеб жо как буго. Гьедин нилъерги как, какалъул буго истирахӀа. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Билал асхӀабасде какие заман щвараб мехалъ: «Дие рахӀат гьабе, нилъеего рахӀат гьабе, Билал, какги ахӀун». Кин рахӀат гьабулеб? Как ккола инсанасул, муъминчиясул ракӀалъе цохӀо истирахӀа бугеб заман. Заман цоги суал цӀалихъ. Диналъ нилъеда гӀемераб жо малъун буго. МалъичӀого нилъедаго бичӀчӀизе тун букӀарабани, нилъ жеги цӀикӀкӀун дин гьабулел рукӀинароандай. Гьаб хутӀун букӀана же обсуждать гьабизе жо. Диналъ нилъеда малъун буго бищун необходимый жо. Гьанже аварагасда, цо аварагасда абулеб буго, гӀалайгьиссалам, Аллагьас жиндие гьабулеб жо бицейин дуца. Дос абулеб буго жинца как балин. Гъос абулеб буго, какги дуего бугеб жо буго. Инса кӀал кколеб, кӀал кквейги дуего бугеб жо буго. Кинабго гъос гьабулебщинаб гӀибадат рикӀкӀун буго, Аллагьас абулеб буго досде гьеб, кинабго дуе бугеб буго. Щибха Аллагьасе гӀололъун бугеб жо? Аллагьасе гӀололъун бугеб жо буго, Аллагьасе гӀололъун, диналъул вацал, рокьи, гьединго Аллагьасе гӀололъун, Аллагьасул диналъе гӀолон ццин бахъине ккараб бакӀалда ццин бахъи, хӀакъаб рагӀи ккараб бакӀалда аби, гьединго батӀулалда тӀад рекъонгутӀи, гьеле Аллагьасе гӀололъун бугеб гӀамалилан абулеб буго досде. Гьанже нилъедаго щибниги жо бичӀчӀизе нилъ лъугьине кканани, нилъее физически заман гӀоларелъул. Гьанже дол кафурзабазе мисал баче, ислам дин гьечӀел чагӀазеха. Дол лъугьуна дуниял сундаса бижун бугеб, кин гӀун бугеб, щиб гьаниб тӀад бугебали балагьизе. Гьанже щиб досда? Дарвин. Дарвиница цо хасаб заманалъ ургъулев вукӀана, Дарвин вух учёный. Дов ургъулев вукӀана щиб жо гӀадаб дуниял бугилан, досда доб лъачӀо. Дос байбихьана дуниял сверизе, батӀи-батӀиял анализал гьаризе. Гьанже нахъа вукӀарав чи вуго Дарвин, имам Шамил заманалъ вукӀарав чи вуго. Гьанже дос сверана, дуниял тирана, гӀемераб жо балагьана дос, щуго сонги бан тӀадвуссана дов. Гьанже дозда тӀадги ургъулев вукӀана дов, 223 соналъ, досие рехсаращинал жалазда. Ахирал досда абулеб буго, дуда щиб жоили бичӀчӀараб дуниялалъул, дин гьечӀев чиясда бичӀчӀулеб жоялъ бицун нилъеца. Дос абулеб, жинда гӀемераб жо бичӀчӀичӀила диналъул, дагьаб-мекъаб жо бичӀчӀанила жинда диналъул. Гьанже дос абулеб тӀоцебесеб, жинда бичӀчӀанила дуниялалда ракьалда тӀад гьеб жизнила давно цебего чанго миллион соналъ существовать гьабулеб букӀин бичӀчӀанила жинда. Гьеб бусурманчиясда лъалеб жо буго, малъун буго досда. Къуръаналъ малъун буго, хӀадисалъ малъун буго. Гьанже аварагзабиги ритӀун кинаб жо малъун буго халкъалъухъ. Гьанже щвезе бичӀчӀунеб щуго соналъги сверун, 23 соналъ тӀадги ургъун досда лъан буго кутакаб жо бихьуларищ дос. Ракьалда цебего существовать гьабулеб букӀун бугила рухӀ чӀаголъи. Гьанже кӀиабилеб абулеб буго дос. Гьанже цо яги цо чанго рухӀ бугеб жоялдаса рижун ругилан киналго. Нилъеда гьебги лъалаха. Кисан вачӀара, Адам аварагас бачӀана, цинги хадуб НухӀ аварагасдасанги рачӀана, гьеб нилъеда лъала. Цоги лъабабилеб жоги дос абун буго энергиялъул хӀакъалъулъха. Цо хасав чияс жаниб энергиялаха природаялъ лъолеб жо бугила, доб жодоцаго создавать гьабулеб жо гурила. Природаялъ дос цӀар тун буха, 23 соналъ тӀадги хӀалтӀун, природа гуро доб, дов вуго Аллагь. Аллагьас кьун буго. Энергия инсанас жаниги додин кьола. Гьедин нилъедаго бичӀчӀизе тун букӀарабани, церего дора рохьор рукӀуна нилъ дол. Джунглиялдаха рохьор цоцалги чӀван, цоцазул гьанги кванан. Нилъеда тӀокӀаб жо бичӀчӀулароан диналъул. Цоцазда бичӀчӀизе, щиб нилъеда бичӀчӀулеб, нилъеда бичӀчӀизе гьаб мехалъ? Щибниги жо бичӀчӀуларо нилъеда. Жеги гьабго щиб жо малъун буго нилъеда. Дин ислам малъун буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинал хӀадисал руго, Къуръан буго жеги цебе. Гьелъулги нилъеда щиб бичӀчӀулеб бугеб? БичӀчӀизе гьечӀо малъараб мехалъгицин. ГьечӀо нилъеда бичӀчӀулеб, нилъер гӀумру буго цӀакъго къокъаб жо. Гьелъ нилъер гӀумру гӀунгутӀиялъ буго нилъее рагьун цебе лъураб Къуръанги, гьединго суннатги, хадур мазгьабалги кинабго жо нилъее рагьун цебе лъун буго щай? Нилъеца гӀамал гьабизе букӀине, цохӀо доб цӀализе гӀей успеть гьарулел гьечӀо, нилъ цӀалулел гьечӀо, дуниялалъ регӀун гьечӀо щиб жо гьелъ. Гьединаб жо букӀуна дуниял, гьединаб жо букӀуна дин. Дин Аллагьас нилъее рагьун, нилъеего маслихӀаталъе лъураб жо буго, дос малъухъе Аллагьас Къуръаналда абухъен, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго хӀадисазда абухъен, дос цебе лъураб къайдалъ бачине ккола. Гьединаб жо букӀуна къайда, щиб жоялъул. Кинавго чиясги кидаго жидее бугеб хайир, лъикӀаб жоялъул гьикъичӀого, цо-цо букӀунеб заралалъул цӀехезеги ккола, бицине ккола нилъеца заралалъул. ХӀузайфатул Яманиясда абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, мун кинин хас гьавурав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, киналго мунафикъзабиги дуда лъалел ругин, рачӀине ругел рачӀарал балагьалги лъалел ругин. Дос къокъаб жаваб кьун буго. Дос абулеб буго ГӀумар асхӀабасде, нужеца киназго асхӀабзабаз аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀехолеб букӀанин, гьадинаб жо гьабунани, гьадинаб лъикӀлъи гурищ букӀунеб, лъикӀабщинаб цӀехолеб букӀанин. А жинца хӀинкъун тӀаде бачӀунел заралазул цӀехолеб букӀанин. Жинца цӀехараб жинда бицанин, нужеца цӀехараб нужеда бицанин. Додинаб букӀуна къагӀида, кидаго цӀоролъизе ккола, заман лъикӀаб букӀунаро, заман квешаб букӀуна. Элъ тӀаде бачӀунщинаб балагьалдаса цӀунизе ккола нилъ. ТӀоцебесеб къагӀида буго диналъул, тӀаде, исламалде, диналде тӀаде бачӀунеб зарал дахчӀвай, хадуб кӀиабилеб гуреб букӀунаро мунфагӀат. Долда авал дафгӀу, хадуб нафгӀу. Аллагьас тавфикъ кьеги.